Nyob zoo nawb, hnub no peb yuav mus ua si nawb. Peb yuav mus ua si mas saib nawb, peb mus ntawm lub roob no mas siab tshaj os, kho siab tshaj. Saib os, peb tuaj tim lub zos ntawd tuaj nawb. Peb nyob tim lub zos ntawd nawb, peb tuaj ntawm txoj kev ntawd tuaj nawb. No peb coob kawg os. Saib nawb, kwv tij neej tsa mas coob tshaj. Hnub no mas lom zem tshaj, kuv yuav coj peb sawv daws mus saib nawb, seb peb yuav mus los li cas thiab yuav lom zem npaum li cas nawb. Mus nawb, thiab tus yawg hlob no mas diam heev tiag tiag. Hlob, nej mus ua si thiab los? Peb mus ua si pem roob puag sab des os. Los li, nej mus pem lub roob no los? Li ntawd mas li, yog nej mus ua si nej mus dab tsi os, thov hais ob peb lo lus seb. Hnub no yog ua niam hnub ces peb yuav mus ci qaib no tom pem nrau tias pem roob puag sab des ntxe mus rau sab Suav teb na. Los ces ua tsaug nawb. Lom zem tiag. Coob tshaj. Qhov no mas lub roob no na yog siab tshaj plaws, lawv tuaj ib tag xyoo mam tuaj txog no na. Xyov nram hav lawv tab tom tuaj na. Peb nyob puag tim lub zos lawm, peb tuaj, tuaj nawb. Tuaj tim ub, tuaj txog tim lub roob ntawd. Saib lom zem tshaj os. Saib mas coob tshaj. Poj niam los muaj thiab, txiv neej los kuj muaj thiab. Hnub no lawv hais tias cov poj niam na, nyob zoo mas. Los thiab mas, nej mus ua si thiab los? Hnub no peb mus ua si mas coob tshaj na, mas kuv yuav coj peb mus saib seb yuav mus los li cas. No, ntawm no los nws kuj yog ib tug hlob thiab. No saib nws tuaj tsis tau na, nws nres pam zis xwb. Hnub no mas nyob zoo na, nej yuav mus nrog lawv ua si thiab los tij laug? Peb sawv daws tuaj ua si tiam sis mas kuj toj siab kawg nkaus li thiab. Tus no mas yog tus tuaj thib ib ntag na, mus tsis tau li na, rog na. Rog kawg mus tsis tau li, nws nres pam zis li ntag na. Kuj zoo siab tshaj plaws li thiab vim yog tias ib xyoos muaj ib zaug xwb ces yus tus niam tsev los yus kuj hlub hlub thiab coj niam tsev mus ua si xwb na. Ua li mas sawv daws zoo siab na yom. Ua tsaug ntau na. Nyob twg tuaj na? Kuv los, kuv nyob tias lub zos Vam Nyab Laj, Pov Kab Khim, Taj Txwj Li pem qab qhov Pab Lab tuaj na. Kuv siab kawg li. Ua li, ua tsaug. No na, cov poj niam mas khwv tshaj ib leeg ib nra tiam sis mas nyuam qhuav ntxim xwb na. Poj niam hnub tiam sis poj niam aub mas poj niam mas nyuam qhuav ntxim xwb na. Mus qhov no pem mas kuj tseem tshuav deb os. Mas peb sim mus seb lawv yuav ua lom zem li cas nawb. Ntawm no mas peb coob tshaj tiam sis muaj ib nrab ces lawv kuj tuaj tsis tau txog thiab. Tab sis lawv hais tias hnub no na yog poj niam hnub na, mas kuj lom zem kawg. Mas sim saib seb. Li no coob kawg os, peb sim mus los seb lub roob no yuav siab npaum li cas nawb. Yog hais tias nej ho pom zoo thiab no los thov Ib txoj kev pab los ntawm cov phooj ywg thiab na, hais tias peb mus saib puas yuav lom zem os. No na. Ntawm no pem mas tseem tshuav dej, dej tshaj lawm. Nram hav tuaj na. Tuaj nram hav tuaj na, dej kawg na. Lawv tias nyob lub zos tid na. Nyob zos tid tuaj na. Mas tuaj ntawm txoj kev ntawd tuaj mas. No na. Cov no mas tuaj tib co poj niam txiv neej zoo nkauj zoo nraug xwb na. Poj niam hnub mas saib li no na, tus txiv neej nrad mas pab poj niam tib si. Nyob zoo os txiv ntxawm. Hnub no yog poj niam hnub no peb tuaj ncig teb chaws si na. Ua li os, tso na. Koj ne txiv ntxawm, es hnub no nej mus ua si puas lom zem thiab? Lom zem kawg los mas, hnub no yog poj niam hnub, peb tsoom cov poj niam sawv daws mus ua si los mas. Ua tsaug na. Koj ne, txiv ntxawm puas muaj dab tsi yuav hais thiab puas lom zem thiab? Nrog nrog nyuaj, tu siab, tsis tshua tau lawm. Ua tsaug na. Koj ne txiv ntxawm koj thiab? Kuv tsis muaj dab tsi, ib pliag peb txog pem roob mam tham. Ua li na. Li nws yuav mus ntawm koj pem roob ntag los? Ua li os, ntej lawm. Ob tug ntawm no thiab na, cov poj niam na. Zoo yam li txog siav heev sub, poj niam hnub tiam sis poj niam tseem ev thiab. Mus sab los. Mus sab pem roob los. Zoo nkaus lom zem heev sub nawb ntawm no no. Peb mas ib txwm nyob toj siab xwb tiam sis muaj qee yam mas kuj lom zem li no thiab os. Saib yam li hnub no mas nws lom zem heev nawb. Ntawm no na. Chào anh nhá. Vâng, anh đi chơi cùng với mấy thằng anh chú kia. Dạo này anh đi có vui vẻ không nhỉ? Có, vui. Koj thiab los thiab los. Chào anh nhá. Vâng. Chào nhá. Chào nhá. Hôm nay đi vui, chơi vui không? Ok, vui lắm. Ntawm no na. Hôm nay mùng 8 tháng 3 anh ạ. Xa vợ xa con quá, đi chơi cùng anh em cho nó vui. Muaj zoo na. Chào. Ntawm no na, yuav mus txoj kev no rau pem roob na. Ntawm no na. Miễn là một đôi là được, đàn ông đàn bà thì quan trọng gì đúng không? Quan trọng chứ. Anh như gia đình anh là dư ra một người đấy, không được. Chuẩn bị đến rồi. Chuẩn bị tới rồi. Dej tshaj na, peb tuaj ib hnub nkaus ntag tiam sis nyuam qhuav txog qhov no xwb na. Mas yuav coj peb mus los saib seb